nithuba ke ngibulisa ke kodata khethileyo kodata walapha ekhaya Tata umhlane egameni lika Kristu Yesu amen. Ndibulise ke komama bonke, ndibulise obhuti osisi, ndibulisa amathinaje Sunday school ngegama lika Yesu haleluya amen. Bulise ke brother abasikhaliselayo hathi ngegama lika Yesu amen haleluya Iyambonga Yesu bathandekayo kwaba ngandaziyo ngowaka Mthambekwana ngowaka Dlamini ke isibongo haleluya ngwasengqeleni kunoxova kilali ngegama lenkosi uJesu amen. Ungayithatha kancane wena lento yoba ndiyazisela lali kude kanje ngoba ikude yona kodwa uyozibona ngelinye ilanga lento ukubaleka kwalento bandiyazise uyozibona mhlase kwenzeka uthi wena umuntu osajonga kuminyaka ezayo isebenze kwenzeke umsebenzi uyokulahla kunoxova xa ufika phaya usiva kunoxova ukukhumbule into bakwakukhona utata ayikuthiwa ngwakwamthambekwana kule ndawo ibe wesike sowudinga nendawo ukuhlala ngenye ixesha ngegama lenkosi uJesu amen. Uqale ngoku ukhangele uncedakale ngenxa lento banapho bemana ndizasali ndingwakunoxova haleluya amen. Ndisindisiwe bathandekayo ndiyambonga uYesu owanceda impilo yami ngegama lenkosi uJesu amen. uYesu owandiphuculayo wandenza umntwana kaThixo ngoba anizange ndikholwe ngoba kuthiwa ndandenze intoni eyayinhle endingaze ndithi uThixo kwakumelwe into yobanapha andenze umntwana wakhe kodwa kwaba inceba ndabonelelwa ndahlangulwa nakhethwa phakathi kwabanye aboni abanye babo babone bhetere kunami kodwa uThixo wanenceba ngam wanbonelela wankhetha xa ekhetha phaa ndawo yonoxova ebonelela boni ndangomnye waboni awaye wambonelela. Andiyitheni ke bathandekayo into enayenzela uThixo enhliziyweni yami kumnandi kakhulu enhliziyweni yami kusagcwala ulangazelelo lokumkhonza uThixo usuku nosuku ndihlala nolangazelelo lokukhonza uThixo amen haleluya. Ndike bawudlala incebe enayenzela uThixo ekungeneni kwami evangelini alikho ilanga lapho eke kwasuka abazalwane kuthi abayodikhangela ngoba andisabonakali ndangenwa ivangeli ndavele ndahlala ndilangazelela njalo ukukhonza njengoba undiva lamini ndisithi ndade nanomthandazo othi Nkosi ingenzeki into kwakuthi kanti lento ndiyiphaphele okwexeshanyana ngoba babona abantu beyiphaphele indaba evangeli bakhawuleze badinwe endleleni. uThixo wanceda ngegama lenkosi uJesu amen haleluya. Asiyeke kuncwadi kwabaseKorinte bokuqala chapter 13 verse 1 ngegama lenkosi uJesu. kwabaseKorinte bokuqala chapter 13 verse 1 ndikhalela nje ubambe lento sisaza ufunda sicaciselane kodwa ndikhalela noba uyibambe into ethi ulwazi olungaxutywanga nothando luyabulala okanye luyalimaza. Ulwazi olungaxutywanga nothando luyingozi, luyalimaza, luyabulala.
ake sibeke kanje ukuba nolwazi kodwa ungabunalo uthando uyakwazi ukuthi ngolulwazi onalo ulimaze ubulale abantu uqede nawe ufe ngoba xa ubulala awushiyeki ngaphandle nawe uyafa amen ukuba nolwazi kodwa ungabi nalo uthando ulwazi lwakho luba ingozi kwabanye abantu lube ingozi nakuwe ubabulala abantu ubabulala ngolwazi ubalimaza abantu ubalimaza ngolwazi unalo ulwazi kodwa ingxaki awunalo uthando amen hallelujah kuhlani ndoba njengoba sikholwa sikhathalele indaba yothando silufune sikhale kuThixo sicela uthando ngoba lento njengoba sinoxanduva lokuba abantu abasemnyameni siyabe siyobanyula sibasise ukhanyeni esikuko nathi but kuyo yonke leyo nto kudingeka into abasibe nothando uthando luhle bantwana once ugcwaliswa ngothando noba sele sowukhalima uthi boko ngahlekiyo ukhalimayo ukhalimela umuntu ungahleki kodwa akalimali ngoba ingaki umkhalimela ngothando xa umkhuzayo umkhuza ngothando akalimali futhi nawe enhlizweni yakho uhlala umgadile uba njengoba bendimkhalima nje kufuneka ndikade uzame nemithandazo kosimncede into abanapha angafi ngoba nami ndinenjongo uba makaqheke makancedakale ngegama lenkosi uJesu amen nokushumayela ebantwini futhi ushumayela kubo noba ngaba ungasohlwa isono usohlwayisa ukhuphe eminyango kodwa abantu abafi nabantu abalimali ngoba yonke lento uyenza ngothando uyenza ebantwini obathandayo ndivamsuni bathandekayo nabazoshumayela uba ngabe unothando ushumayela bajongile kwa abantu uyambona oyawegqwetheka yile ntshumayelo uyishumayela ube sowumkhangela umbambe eqaleni uhambe uyomlandika umzame umbuyekeze awuyothi phaya ndiphazamile ngalento bendiyithetha kodwa nje uyomzama ukuze ayibone lento balapha ubumokha ngegama lenkosi uJesu amen uthando lokufundisa indlela yokuya emntwini indlela yokulungisa umuntu likunika indlela yoba umuntu umele umphathe kanjani umele usebenze kanjani nomuntu uthando luyakufundisa kwalona akwenzeki nje so ulwazi olungaxutywanga nothando luyingozi luyalimaza liyabulala bulala umuntu ukhathala umsebenzi naye benimokha bendithetha inyaniso mna namsebenzi naye uba uyahamba kahambe ayotshabalala uyayiva nje lonto haleluya amen kodwa uthando likwenza uhlupheke bahlupheke nabantu ababanjwe sisono ngegama lenkosi uJesu amen haleluya amen yabona xa usafika ungakafumani nolufumani haleluya uthi benazo nento ezithi aphukela umuntu odlisono andifuna umbona haleluya omnye umve ade abe nento ezithi
ngeke ndimxolele umuntu ohlizona khona wayeke wathi uthi ngeke ndiyixolele indlambulo. Hallelujah. Ngeke ndiyixolele into ngeke ndiyixolele indlambulo. Uxela ke umuntu ohluthwa ngumoya womjolo uthi ngeke amxolele ngokungathi wona yena okanye udlise ikhadi yakhe. Alibonge igama lenkosi Yesu. Amen. Andithi nathi sathandwa abathandekayo sonile singenzanga kahle. Olathando sathandwa ngalo singekho right. Nathi kumele siyothanda abantu abangekho right ngalo. Sibazamele into ababuye konakaleni. Amen. Ulwazi, ukuba nolwazi but ungabi nalo uthando uba ingozi, uba ingxaki, uyabulala, uhamba nje unayingcwelehla ezilandela emveni kwakho azibuleleyo. Uqethe ungabi nangxaki, ungahlupheki, ungabi nawo nomthandazo woba Nkosi mncede, ndandingena njongo yakubulala, ndandimoka. Uthi uzama ube nemigudu nayo, uzamele into abanapha makancedakale, uvuye wakumbona engene emnyango, ube sovuya ube nento ethi Nkosi ingasihlale eqhubeka ngegama lenkosi uJesu. Amen. Kwazeke into abanapha ingangulowo ke mhlawumbe angumduka ke onge umncede. Esathi uJesu uthi Nkosi akulahlekanga nomnye kodwa unike bona ngaphandle kaJudas owalahlwa kuqala. Amen. Abanjabala. Amen. Ithi kundikhoyo ngaphandle kwawo koJudas umuntu ongumduka ngegama lenkosi uJesu. Amen. Amen. Hallelujah. Khawufundeleke chapter 13 verse 1. Ngoba seKorinte alekesihloko uthando sisona sipho sikhulu. Uthando sisona sipho singakanani? Sikhulu. Hey, khawufundele mamhleli phansi. Uthando sisona sipho sikhulu. Mongameli wezipho. Zonke izipho ziqhubekeke ekuthandweni. Isiyo ukuba nesipho kodwa ungabi nalo uthando. Isipho sakho asiloncedo. Isipho sakho asilungana. Lungekho uthando. Asilona uncedo ebantwini. Isipho naso sininize ukuba uthando alukho. Ngoba uthando kumongameli wezipho. Sisipho kufuneka sibe naso sonke, sibe naso uthando. Ube ngumzalwane kufuneka ube nothando. Ukuba ngaba unalo uthando, zonke igift onazo zibilise uba ngaba uthando alukho. Ngoba zonke ziba zihle ziyalunga xa kukhona uthando. Sisona sipho esikhulu esifunekayo kumzalwane wonke. Ngeke ukwazi ukuphila nabazalwane ungenalo uthando. Ngeke ukwazi ukuphila nenhlobo zonke zabantu ungenalo uthando. Thetha ngothando lukaThixo mna, not uthando lwakho, not uthando lwendawo yakho. Ndithetha ngothando lukaThixo. Not oluthando ekuthi bawukhamba wendawo yakho ukalumange, kodwa xa ukhamba kwenye indawo mbamba nje isandla sibandayo. Umazi umzalwane ngumzalwane wecawa yakho. Awumazi umnyama ngaba ngumzalwane xa ekwenye icawa, ngoba ingxaki unothando lwecawa kabantu yakho, awunalo uthando lukaThixo. AlukaThixo noba sawuhamba edolophini, noba sawuhamba edolophini udibane nabantu abathetha ngoYesu uyanyakaza.
awubunolu kaThixo uthando nabantu abangakholwayo uyabathanda awukwenyanyi awunothando lukaThixo uthando nguThixo awungenalo uthando awunayo uThixo yebo sinyanzelekile sibele uthando ngoba sinathando asinathixo uThixo uluthando amen amen besiyobheka siyokhala uThixo siyocela uthando ayithe Nkosi khawuliphutha ngeke uziprove into yokuthando unalo ungakange uhlutshwe uniwe haleluya funa uThixo konwanga nokuthemba into banabanyani unoba ungazitsho wena uthi hayi ndinothando ngenxa yothando endinalo kaThixo lapha kum uThixo ukubona kakuhle into yoba unalo uthando lapho sowuthanda umuntu engathandeki thanda umuntu okuhlupha uthanda umuntu usiva into yoba akathethi kakuhle ngawe uthanda umuntu okuhlebayo uthanda umuntu onyelisayo uthanda umuntu ongakufuniyo uthanda umuntu ongafuna ukwenzela into inhle kodwa umthanda kulapho uqala khona into yoba unothando lukaThixo because olulwethu uthando ndikuthanda kuba usandenzela kahle waqala wanganenzela kahle luphelile lamuthando kodwa lukaThixo lunenza into yoba ndikuthande ungasathandeki linenza into yoba noma nabasozocela uxolo ningakulandela izilando kuba uyenzelani kodwa nawe le alukaThixo lunenza into yoba ukuthi nikuxolele ungacelanga xolo lolo kaThixo olo ukuthanda ungathanda kodwa nokuthanda sisipho esikhulu ngenxa ukulahleka kothando nabo abashumayelayo abasayi ngoba kuthiwa uyalelwe nguThixo uba makahamba ushumayele endaweni ayomisa intente endaweni kodwa into emthumela khona uthunywa sisisu ukuba ngabe uthe wafika kwanganikelwa kahle angeke aphinda ayomisa vuselelo kuleyo ndawo ujonga indawo ezinganizimeka kuhle eminikelweni ngoba kasenalo uthando lukaThixo lothando lukaThixo olwenza into yoba uthi ubona indawo ihluphekele uvuyiswa imiphefumulo ezayo uThixo noma abantu abanamali bahluphekile kodwa uvuyiswa imiphefumulo esindiswayo ngenxa kuphela kothando akusashunyayela ukuthi abantu bangancedakala kodwa nje into ebonwa yona kuyajongwa naxa kuguqukwayo kuthiwa ingani namhlanje kuguquke ibig fish elo xesha kuguquka umuntu ongathi ume kahle ke ngapha kwabafana ngegama lenkosi uJesu amen haleluya akuhluphekelwa imiphefumulo kumele incedakale ngegama lenkosi uJesu amen uthando sisipho esikhulu uthando sisipho esikhulu kungenzeka kube nesipho esingagqamanga nasanaphakathi kwabantu noma sekuhlangenwe esakwisipho besipho nje kwezipho zingahoyekanga ebantwini kodwa uba uthando lukhona uphethe konke uphethe umongameli wezipho ngokuthanda uThixo bawunalo uthando unaThixo ngokuthi unayo uThixo
uthando awunalo awunathixo ngegama lenkosi uJesu amen. Funda verse 1. Ndingafanelana ndithetha ngeelwimi zabantu nezezithunywa zezulu. Uyayiva? Ndingafanelana ndithetha ngeelwimi zabantu nezezithunywa zezulu. Mama. Uthando ke ndingenalo. Ya. Ndisuke ndaba yiqina ehlokomayo. Ndisuke ndaba yiqina ehlokomayo. Ukuba ngabuthando ndinalo nezo lwimi ndizithethayo zililize xa ngaba uthando lungekho. Uyafundakala njengozulwimi zakho. Ukuba ngabuthando njalo yingcono. Uyakungcolela uThixo. Noma singatsho thina sithi Jesus. Sifane sithi Jesus. Nkosi yami sibe ngabantu abasikelelekayo xa uzithetha, but if uthando awunalo yingcono nje oyenzayo ayikuncedi kwanganto leyo nto ngoba ingxaki yakho uThixo unaye xa ungenalo uthando. Qhubeka mama. Ndisuke ndaba yiqina ehlokomayo. Ya. Neqangi elikhenkcezayo. Neqangi elikhenkcezayo. Ya. Ndingafanelana ndinabo nobuprofeti. Ndizazi imfihlelo zonke. Azi imfihlelo zonke. Ndinako konke ukwazi. Ndinako konke ukwazi. Ndingafanelana ndinalo lonke ukholo. Benalo nokholo. Ngokokude ndisuse iintaba. Susa intaba uthi mayincotshule kuyotshonelwana. Uthando ke ndingenalo andinto yanto. Uthando ndingenalo andinto yanto. Uthando ungenalo awunto yanto noba unganazo zonke into ezibaliweyo phaya. Ukuba ngabe uthando alukho yonke lento onayo ililize. Yabona usafuneka siyokhala enkosini. Siyabe siyofuna into esingenazo. Ngoba indaba yokholo bazalwane ayiyonto nje bona uvele kuthiwa uphakamise izandla uncela uYesu ube sowugqiba uvele uhambe kuphela. Qaphela endleleni yakho oyihamba. Kunezinto akungenzeka into obana bekuphelele kwendlela yakho ungafiki lapho ubuthi uyakhona. Ngenxa yongabikho kwazo. Qhubeka mama. Ndingafanelana ndisamkelisa amahlwempu ngempahla yam yonke. Nokuba ndithe umzimba wam ndawunikela ukuba utshiswe. Nikela umzimba wam utshiswe. Ewe. Uthando ke ndingenalo akundincedi lutho. Akuncedi lutho ukunikela kwakho. Ubanikelela abantu. Nikelela amahlwempu. Uthi uzinikele nawe uba utshiswe. Uba uthando awunalo akukuncedi lokho. Ayikuncedi leyo nto. Kulilize ukunikela kwakho xa uthando lungekho. Vele iphelele kula ndawo ethi uThixo uthando. Vele ibona iphelele kula ndawo. Ngoba uyabonakala uba ngaba unalo uthando awunathixo. Uba unalo uthando awunantoni? Awunathixo. Endilona ndiqaphele enye into bawumhlaba. Ndiqaphele into abangeke ukwazi kulo. Into abanaba ume uthi hayi sendinalo uthando lwabantu lukaThixo mnalo uphelele. Njalo uhlala ulufuna njalo uthando. Awude woneliswe lulo. Noba abantu bangakubona unalo kodwa awoneli. Uhlala ulufuna njalo. Luyafana nomoya ingcwele ekuthi noba nabo abantu bekubona unaye kodwa uqhubeka wena umfuna njalo. So unganikela kanti mhlawumbe kanye okunikela kwakho sisiphiwe nje. So bana umthetho wakho uyiphiwe lento uthi lento unikele.
kodwa awunalo uthando lukaThixo. So into yakho ifane neyomuntu ophanga phandle ongakholwayo kodwa othandayo kupha. Aliba khona baba abantu abaphayo abanikelayo naba nolandika nolento naba no Dadu Nelson Mandela andinawo bazinikela babantu abawuhlala entolongweni behlalela abanye abantu akunjalo na kodwa ucimba yathi ngamngenisa ezulwini ngamenza abe unothixo ngenxa yalento ayenzayo awukwazi. So ngenzeka ukunikela kwakho umuntu nje ophayo uyiphiwe lento yokupha ngoba nokhoneli naye kuthiwa wayenezinto ethanda ukubonelela abahlwempu esenza izinto zamakholwa waqhukumiseka kuThixo kuye wenza indlela yobahlangane noYesu ukwenzela uba yonke lento wayenza ayenze ehlangene noYesu. Uyayibona balento yakwazi ukwenziwa ngabantu abangakholwayo lento yokupha kodwa into ebalulekileyo yenze uqhutshwa luthando lukaThixo. Uthando qhubeka. Uthando luzeka kade umsindo. Yaqala indaba uverse 4 lo. Uthando lunjani? Luzeka kade umsindo. Ukuthi ke ngosekumele sizibone sekulapho esithina esiqapheliswa khona masiqaphele into balapha lubonakala kanjani xa ngabalikhona. Uma ngabe unalo uthando okanye uma ngabe unayo uThixo lo uluthando ufika uThixo enze uzeke kade umsindo ukwenza uzeke kade umsindo ubunothando awunawo umsindo okhawulezayo. Futhe futhe somsindo into vele ivumbu njalo iphuku kodwa unothando lukaThixo. Hallelujah. Alibonke igama lenkosi uYesu. Uthando luzeka kade ntoni? Umsindo. Qhubeka mama. Uthando luzeka kade umsindo. Uthando luzeka kade umsindo. Ewe. Lunobubele. Lunobubele uthando. Uthando alunamona. Uthando alunamona. So uyahlola ke ngokwapha kuwe. Ingaba zikhona izinto. Ingaba zikhona eziziqhamu zothando ngoba luneziqhamu uthando aluvela libe uthando nje olusisiku siphuphu nje sento. Uthando luneziqhamu lizikhona izinto elibonakala ngazo uthando balikhona. Bonakala ngokuzeka kade umsindo. Bonakala ngokuba nobubele. Iphinde mama bonakala ngokungabi namona ngoba uzomonela bani ugcwele ukuthanda abantu bonke nje ngoba ufuza uThixo othanda abantu bonke. Phinde mama 4 Uthando luzeka kade umsindo. ya lunobubele uthando. Uthando alunamona. Uthando alunamona. Uthando alugwagwisi. Uthando alugwagwisi. Uthando alugwagwisi alunamona. Ngeke kube nomona kangaka kanti uthando lukaThixo nani. Ngeke uvimbe kangaka ungabi nobubele kangaka kanti unothando lukaThixo. Umntwana obona unothando lukaThixo uba nobubele uzeka kade umsindo. Udeske umuntu obalaba hey akasaziwa nokungxama kanjani. Akaziwa ngabazalwane abana umthetho wakhe wayecaphuka kanjani xa ecaphukile xa enomsindo ngoba ingxaki yakhe yena uyinto uyicinga kade sebethe bahamba nabantu nalo mntu
uyahlupha sele sengasekho kuyoxaya icinga mhlawumbe sekulate ibisenzeke emini sesibuza ubani kanti ithe bayintona indlela manje athetha le ndlela athetha ngayo kum akathethe ngolhlobo akusekho umuntu abanapha abesavutha mina ngapha because akekho ubani apha phambi kwakhe seka kade umsindo unobubele umuntu onothando akanamona sisikhamo sothando alugwagwisi uthi nogwagwisane Siphakamisa. okay ubani ozomphakamela uzophakamela bani ebantwini onjani obathandayo ngoba mamela siyiqale kanje uyamqaphela umuntu ophakeme into abanye bephakamo yakhe ivamisa uba ngaphandle akasithethe ngomuntu wasekhaya uyafumana noma elalini apho yanconywa indlela ophakeme ngayo kodwa kokwenu lo nto bayazi because awubaphakamela abokwenu ngoba uyabathini uyabathanda kodwa elalini indlela ophakeme ngayo ngoba ubaphakamele ngoba bengengabo bakowenu uzokwazi kanjani ubaphakamela abantu abakwenu amakholwa nabantu abangakholwayo uthanda abantu bonke ubanobele kubantu bonke xa ngaba ungumuntu onothando lukaThixo awunayo into ezigwagwisayo uhlala ufuna uba makuvele nabanye abantu awuthi kube kusenzeka into ufuna uba makuvele wena ukubona kuthiwa mhlawumbe masithi niyovela apho niyovela khona njengoba kuyovelwa andika kuyovela mose kuye kubethwe zomali sithile okanye kugqitywe ngazo kwa kubethwe zona xa kuzwayovela yena azulise ekusuliseni kwakhe ufuna ngose kuthiwa nabo abantu amehlo abantu maninzi akhupheke akula imali le ngoba ufuna ubonwa into abanapha baxhomekeke kum apha ayikho leyabi imali abayikhuphileyo ndimo khuphe kakhulu aniyeke nihambe niyofika kanifike kulamzi xa kutafika ixesha labana uzobekwa imali esosini ube sombona nje asudibanize nale ayikhuphi inkulu ingako ufuna ubonwa into abanapha yena nguye onikela kakhulu umuntu othanda usigwagwisa kodwa nothando lukaThixo akafuna ovela akafuna yanto yenziwa pha emingcwabeni leyo ufike ukufunda incwadi kuthiwa ke ayithethe ukuthi ke lento abenza nganto abanye abantu athi awayilungiselela ichule kuthiwa ke banale minwe ke niyayibona uba yilengane le minwe khona apha ke sabafunda ke apha kule list ayithethe ukuthi anenza nganto nini uyazithetha ukuthi ithethe ukutsho lebona ayikho leziyenzileyo thina naba abantu abamele lo mngcwabo obese befunda ubukhosi bakwamhlanga madoda uyayivala adome kama lenkosi Yesu abanye abantu abagcwele uthando lukaThixo bangakuthanda ukuvela bathi ndicela into bake ndingafundwa mna kulanto cela ninganibhali mna kula list ndiyacela abantu abakwethu kolo yama ndivumeli into endiyenzileyo yaziwe ngomnye umuntu ebengekho ngoba into yenziwa sesandla akufuneka yaziwe sesiphi isandla sisi kodwa umuntu ozigwagwisa ulungisa kakuhlala xa uzofunda list ulindele yakoba namzawuvela pha haleluya zisenga alibonga igama lenkosi Yesu bakwenzele umuntu into njengoba nimbona nje umzekelo ubani lo njengomna ngiyanikela yabona ubani lo njengoba unimbona sukuma emangenyawo yabona silapha sinxibileyo ndim bazalwane na uncedwa inkosi unikelelwe ndim ngoba uthi ngincede unikele ndiyanikela umthetho lo wami ufuncile umvuzo haleluya akukho thando lukaThixo akekho uThixo apho ekusigwagwiseni Verse 5.
zinhloni alufuni okukokwalo kodwa ithi kule yam u5 uthando alugezi uthando lunjani asibanga isigezo somzalwane uyakholwa yena kodwa hey indlela sengayo umbona sethetha udwela isigezo haleluya indlela geza ngayo akanamsebenzi namuntu akakhathalelanga umuntu amen uthando lugezi alufuni okukokwalo funa nokwabanye ukulungelwa awuvuyiswa ulungelo wena wedwa uvuyelwa nakulungu uvuyela ukuba nabanye abantu balungelwe siyabe kakuhle into zabo uthi usilibale nawe into obuxakekile ngenxa xa ulungela abanye abantu uvuyela into abelungela abanye abantu Ngijonga umnyama kulandawo nokha kuyo eMr Mount lo mama kufika ixesha loba napha aphunyelwe iRDP yakhe uzoba umuntu wokuqala sakhona umuntu wokuqala nabo kodwa kwakuse igemza sezikuye kunguye ozokwenzelwa iRDP into ayenzayo ndiyambona ngoku aqhubela imoto ayijika imoto imegethini kwakhe uyisako emzini womnyumama osemkhukhwini abofika ungena khona phaya bafika abantu benze konke phaya benza amalungiselelo bajonga bathini ndizoyiva ke ngoku xa seyixokola kulonke ukusenziwa kwakhe utshintshe iRDP ebefana iphumela yena wayitshintsha wayinikeza lo mama utshintshe lo mama uyisisa abantu kuye makuqale lo mama uqala ngoba yena usemkhukhwini yena nokunayo uthulumzi wakhe niyayifuna bathanda kabe bangapha abantu abangayenza leyo nto aluvuyali okukokwalo kodwa uthanda awuvuyali kulungelwe wena wedwa unqwenelela nokwabanye ukulungelwa xa unothando lukaThixo bonaka kanjani kabazalwa luthwala into zonke lukholwa izinto zonke akawuthi ngigqibezele apha kulo 5 apha kumama uthando alugesi alufuni okukokwalo aluna thuku yayifuthani aluna ntoni aluna nzondo uthando awukwazi ukuba nenzonde ube unothando lukabantu lukaThixo ngeke kuhlale kuwe wedwa kuhlala uthando lukaThixo kuphinde kuhlale nenzonde kanti kunabantu osabazondileyo ubona kanjani xa ngabe usenenzonde ngasemthwini once aqhamuke jaba umbili awumandelwa sangaze ungatshintshi indlela uyayazi yaqala ungaphuza umbethe ndiyaqalela ungene evukazini ungene emahlahleni ufohloze ngenxa ubale umuntu ozapha inxa umsondile awukhala nemono yakhe okanye uvela uzibambisa ifoni hallo uhamba uzithetha nefoni engathethiyo ikuhlaze ke yona ifoni vele iringe ke yona ringe kanye ngosona betani wakhe lo muntu vele ikhali ifoni vele into umthetho wakho ukubamba ifoni engekhona yahlukumeza abazalwane inzondo ihlukumeza wena kulimala wena ngoba latyaba akamnandanga uyaqalela ubalungisa akamnandanga latyaba choka kubi choka mbili khanga lo muntu kuyanyanzeleka uba wena ngokubopheka ubufikile apha siyancokola apha wena ufuna ukubopheka ukwazi ukuncokola apha awufuni incobo zakho eziya kulaa muntu
ume mabheka lencoko ngaba ndiyahaluke ngingenelele Nkosi yami le ncoko endiyayazi kawuhlele ndithethwa kodwa inxaki Nosaphendulana nami andifuni kwanto ezamhlanganisa naye Abe kuhlukumezeke kuhlale nompilo ke unomthandazo ngaphakathi Pitot sayosheka uPitot le ncoko ke ngoku ekasobe yambile so ilande emva ke ngoba lokhu kudala uyihalela xa ingxaki inzonde ikubambile ngenxa ungabi nalo uthando lukaThixo Olama uthando ndikuthanda kubunithanda Yo. Angithanda ngithanda ngona umsebenzi nami olukabantwana Ola Endlalo lami liyandikhethisa kwalapha phakathi kwenu nento ezinhle enzenzayo andenzeli nabani na anijonge isimo sikabantu basanjani ndenzela lo ndimthandayo wena noba isimo siyakhomba into befama iyancedwa andikwazi ukunceda ngoba ingxaki andikuthandi but uthando lukaThixo lukwenzisa intando kabantu kaThixo ngoba uthando lokuThixo funa uthando kuThixo uthando aluvuyiswa bubi uthando aluvuyiswa uthando aluvuyiswa bobubi luvuyiswa inyaniso kuphela aluvuyiswa bubi ukumbona umuntu ovuyiswayo bububo ngenalo uthando lukaThixo uba ngaba ubhidene naye nabhidana kwenzeke kwele motweni hayi ke ubusini yapha edorobheni izimoto zithi xa iqala isesibangweni kuthiwe nansi uwile phaya ukuva kwakhe into yoba ikhontam ethile la khontam enandikileyo mbalothile emhlophe nje iwile endaweni ethile sefuna ukwazi into yoba ayiyona le ukhona kuyo ubuyathola into yoba yile ukhona kuyo abesethi uyawumazi kakuhle uThixo wami akadlala wami uThixo abahlupha mna abantu akadlala uThixo wami zomazi kakuhle Hey. umuntu onothando lukaThixo uyahlupheka xa evelelwa ingxaki umuntu nobe bemhluphile akaqonela uba makafa umuntu obehlupheke akaqonela uba makahlelwe izinto ezimbi umuntu ohlupheke umuntu onothando lukaThixo akuthanda ukubukela umuntu ehluphekile uhlale nalando bona ufuna ukuloko ebonakalisa ukulungisa umuntu onothando lukaThixo xa ibona lo muntu wenzela liso lithi utshaba lakho xa lulambile lenza njani Luphakele. uba lencane uluthi phamanzi lisele ngaloo ndlela uluvisa udano shiyeke edanini ba kanjani lo mntwana enzela into enhle kanje kube into abanapha ndimhluphe kangaka abese uyaphephuka uvuyiswa wena ngoba unenhliziyo kaThixo uThixo uthi ungabonke abantu bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso uthando aluvuyiswa bububi uthando aluvuyiswa bubi luvuyiswa inyaniso uthando aluncami ulukholwa izinto zonke luthemba izinto zonke lunyamezela izinto zonke uthando alupheli zikho zona intshumayelo ezinefuthe kodwa ziyatshintsha zikho neziphiwo zokuthetha ilwimi kodwa nazo ziyabhanga kukwakho nolwano kwazi kodwa kuyadlula nakho kaloku ezi ziphiwo sinazo zokwazi nokushumayela azigqibelelanga kodwa ke xa uthe kwafika okugqibeleleyo okungagqibelelanga kuya kuphuthiswa konke amen kumongameli uthando
wakho konke. Xa unalo uphethe konke because uphethe uThixo. Yonke into uyenziswa luthando lukaBani? LukaThixo. Nobuyathetha uthethiswa luthando lukaThixo. So senza wenza luthando lukaThixo. So uhamba wenza luthando lukaThixo. Yonke into yakho uyenziswa luthando. Nobuyapha upha uqhutshwa luthando lukaBani? LukaThixo. Okwaziyo into aba aphe inceba abantu bengenzana kakuhle. Athe ndaweni yoba ahlisa umlilo ezulwini achabalalise kodwa suka enzele inceba umuntu. Akukhona uthando emntwini kunoThixo. Awuyibamba ngapho ngeke uyozihlupha nozihlupha. Uba ukabe uyibamba into yokuThixo luthando. Kodwa uyibambile into yokuThixo uluthando. Uzowahamba uyozihlupha uyokhala kuThixo. Ndivamise ukuthi even sekuthi ungena kwi-fasting uthando luhlala lukhona kwi-items zakho. Alushiye uthando lukaBani? LukaThixo. Ngoba uyalazi into abanapha ngaphandle kwalo yonke into yiyo ililize uba ngabalona lungekho. Uthando olungaxutywanga nolwazi, ulwazi olungaxutywanga nothando, lolo lwazi luyalimaza, luyabulala. Awunawo nomsebenzi nabantu xa ungenalo uthando. Unolwazi kuphela. Ulithethele ulwazi lwakho ungenamsebenzi nalo, ulithethele na kanjani, awunamsebenzi nanto, wena uzixela into abanaba ezilonge mina ndithetha ntoni? Ndithetha inyaniso. Awunawo nomthandazo othandazayo ngabantu obalungisayo kodwa wenza nje, awunamsebenzi nanto. Noba ungambona eduka elahleka awunamsebenzi naye, unento wethu lahleka yazi nyani makahambe. Ulwazi olungaxutywanga nothando luyingozi, luyabulala. Usuvuyela into kunolwazi kodwa uthando ungenalo. Amen. Umuntu onolwazi nothando kuqhamuka umuntu akasenza umzekelo ngale nto ikhapha kuleyo okanye makathethe mina nje kanje ngendaba nje mhlawumbe wanye icuba. Uqhamuka phaya xa uzayo uyambona nangu umzalwane wakho anditye besandungena enkolweni. Ngoku uyambona phaya uyaphafuza icuba. Manje lokoze ekhangelwa akho umuntu ozayo na akho umzalwane onozambonela. Manje umane tsala khonapho uyalokoze wena ukuvela kwakho awusali ukhaleza ugonje ngoba ngobo ube sowuphuma eqaleni uhambe ngenye indlela ungaqondi straight kuye ngoba ingxaki yakho kunento esihlele enhlizweni. Ngifuna ukumzuza umzalwane wami, ngizambiza ngizamfonela okanye ngizamndwendwela niyohlala phansi naye. Ufuna kethuke ngelo xesha loba sowuqhamuka Thixo sewunike indlela ukuze uthetha njani naye. Uthethe naye uthi xa ubekayo ubeka ahlatywe ngamazwi awathethayo amhlaba kakuhle ngoba uyakwazi ukuba umazi kangumbone kanti beyenza kodwa kuvuka isazela soba napha ngobekade chaya kandayo echaya kuyo kodwa akakwazi into ukumbonile. Kodwa wena umuntu onolwazi kodwa ongenathando, once umbone uyengawuza ungaluthi ubile ube nefuthe ulekelwa makamba ukubona umbonile. Uzengumzalwane njalo kosenza lento ungachaya kodwa uyakholwa. Ayakho kwento yakho. Utsho kulo muntu ambonise nini esesonweni. Amhlasela mhlakaza ngomshiyeka kanjani. Uyawuthi sesithi ucimba umqhubele enkonzweni esesa sekuvukulaka because uyamazwa uyamazela. Uthando lokunika indlela yokuya emntwini uya kanjani kulo muntu uzumzuze. Uya kanjani uzumzuze abuya phenuka. Ufika pha kuyi fika uthethe naye
qondisisa mzalwane wami hayi bedinga nokuhobe ndenza nokucheckisha kaloku njengoba singabazalwane kufanele sithwalisane ubunzima ngoku ndenza into if mhlawumbe ngenzela khona apho ubethe kakhona uthi kwenzela bani uthandazise uthixo kwenzela umncede enye into uthole into mzalwane wami esiyifumana ngenceba ngoku njengoba sikhona silwela into abanapha ingabisasiphucuka ngoku sesiqhubana nabantu ke ngoba salungena kufanele simanje bavelela sisondele kubo ukwenzela sikwazi bacoach aphana phaya ngegama lenkosi uJesu amen ubeke nje amazwi uthi uzobe kunceda ekuncede kunika amazwi ahlatywe zezimboniso zakho umbone ngenkexhe sitsho into abayintona embethayo okanye ngachongo but ahlabeke imenze lanto ijale lanto ebeke abambeke kuyo ngenxa yothando omenzela lo asuzeke awuthi ukubonile usidlisona phaya ayikho kwayakho osandlisona ngosowuthi lapha kulelo uzosimoshela into yethu kwinto ezisho uzosimoshela into yethu ufike inhle haleluya amen uthando lusinika indlela senza njani sithetha kanjani nabantu ngegama lenkosi uJesu amen sihlala kanjani nabo uthando lusenza sikwazi ubanyamezela besohluleka sibeka besimene nyawo sheleba bashele